Mandinibulise kaloku lusapho likaMalangana likankosi yam likaNgcwangu, uTogu Ngcondo utshiwo uphala ugcale kurharhabe. Ndinibulise nonke zindlu zakwaXhosa, nani zindlu ezintetho IsiXhosa. Nibuliswa ngumando ndonde limpungela zikaXhosa, usiqwengana sengqungqumbana ngathi ngumthamendlela, umanga ngam ndigaqile, umzukulwana kaNxele kaMakhanda emacwerheni. Bantu bakuthi ndifuna ukuwagawula ndiwarhuqa ndivelele njena into encinci apho kuthiwa kuyaxoxwa kuyaxokozela kunengxokolo ethi mna ndithe ndiza kulichitha ukholo lwemveli. Ndifuna ukuyibeka icace le ndawo. Lithiwa ndim kwaXhosa akekho umntu ongumama nongutata nakakade onelungelo lokuhlasela inkosi. Ukuba ungumntu ongutata uhlasele inkosi uyadliwa, soze uphinde uhambe nakwenye into kwizinto zelali de ulungise loo mdliwo wokuba uthethe gwenxa kumntanegazi. Andiyazi ke into yokokuba xa ide ibe ngumntu ongusisi othetha ngenkosi nokokuba ngokwakwaXhosa kuye kuthiwe nina. Ukuba bendinalo ilungelo lokuzithatha ii-video clips zika-Dr. Nokuzwela Mndende ndizidlale kwispace sam, bendiza kwenza oko qha ndonqena i-copyright claim. Iza kuba yi-waste yexesha ke ngokuba ndizithathe ndizozidlala kwispace sam, emveni koko bacele ukuba mazidilithwe, iphele idilithwa yonke loo nto bendiyithethile. Ukuze ndibe safe kukuba ndiyithethe le nto ndiyivileyo, uske wena uhambe uyoziphandela uyive. Xa ungafuni ukuyiphanda yingxaki yakho, ayisiyongxaki yam. Kodwa ndifuna uyibeka icace into yoba andinalo ilungelo lokuyithatha ndizokuyidlala kwiwall yam ngaphandle koba ndiye ndacela imvume yoko. Make siye kule ndawo apho athi uDr. Nokuzwela Mndende ne inkosi eludodana ingaba ke ngoku ayisiyondoda na okanye iphi indoda? Just laa pisi nje yodwa ugqibile ukuzikhwenkwa inkosi. NgokwesiXhosa ke ngoku bekufaneleke into yokokuba aphumile amafana nkosi, hayi amafana mama laa ndihlaselayo. Bekufanele ukuba ke ngoku aphumile amafana nkosi ayokubanjwa uDr. Nokuzwela Mndende, uphunyelwa ngumsila wengwe, ayokuphendula komkhulu. Ukuba uthetha ukuthi nina xa ethetha ngegama elidibene namadoda ethetha neenkosi. Yike into yokokuba noba bengathethi ngenkosi ethetha njengamadoda kuphela bezawudliwa. Apha ngoku sidinga inkomo emdaka, kuhlanjwe ishwangusha lomntu ongusisi onesibindi sokuthetha ngobudoda emadodeni, aziinkosi naloo madoda. Kufuneka inkomo emdaka nemiphanda noba mithathu yotywala. Ndiyanibona njengento yokokuba nimanisithi uhoho this, uhoho that, uhoho this, uhoho that. Indlu kaXhosa ayisiyondawo yodlala. AmaXhosa awadlali ngobudoda. Yiloo nto bazathi ngosebesifa abakhwetha amaXhosa athi sizungabolusa abantwana, nabantwana beme bathi sizungoluki. Andithi ke ngoku indima yokwaluka mayingajongwa. Ndisenayo iprojekthi endiza nayo apho ndizama ugaya imali. Ndivule iwebsite yam naku-YouTube channel wam ona 40 million followers, 100,000 subscribers. Ndicinga fanuba ndizawusebenzisa uYouTube wam kwakunye nedala uxolo Hoho Foundation, le website ndiyivulileyo, ndisithi ndicela
wonke amakhwenkwe okanye bonke abafana kwindlu kaXhosa abathi baphulukana nobudoda babo besoluka, ndicela beze ngaphambili. Ndizawuvula i-database, ndizame ukuncedisana netimu yam, sibafundraisele imali yokokuba bayokwenziwa i-operation babuyiselwe ubudoda, kuba ayilotyala labo, lityala lendlu kaXhosa. Xa kunokuphela amakhwenkwe olukayo kungaphela thina madoda. Ngoko ke masithathe ixanduva lento yokokuba sibathwale abantwana bethu. Nabani na owalimala esoluka, ndiyamcela eze ngaphambili. Ndizawunikisa ngenamba apha ethubeni apho abantu bazawundikhangela khona. Ndizayikhwaza nakwireyido ndithi wonke umntu owalimala ekwisiko lolwaluko. Ikhona ke into endiza nayo endicinga fanuba izawunceda luphele luthi nya, okanye kuphele kuthi nya ukufa kwabakhwetha. Ndihleli kwelinye icebo. Andizolikhwaza uba maninzi amasela abimbono zam athi gqise eziprofeta kodwa zinto ezathethwa ndim. Andikho lapho. Ndiphethe iprojekthi yabakhwetha. Yeza ngokukhawuleza, kodwa ke mandiphinde ndigqithe kule ndawo ndithi ukholo lemveli maludilizwe. Lithiwa ndim ukuba kwaXhosa aphelile amafana nkosi, sinamafana mama, madoda mditshwa, inkolo kaNtu mayibhangiswe. Litshiwo ndim kuba bekumele ukuba xa kukho phazamileyo kuthi siyangqiyamana. Dr. Nokuzola Mndende ke nakuphazama phinde kuba uthe ekwamprofeti uRhadebe, mandize kule ndawo madoda mditshwa, ngo-2018 bendikhonza kwamprofeti uRhadebe, ndenza ialbum ngomprofeti uRhadebe, ndabonga umprofeti uRhadebe, ndingalwi nazintshaba zam, ndincoma amandla entsebenzo, ndade ndanengoma endiyenzayo ethi ndophila entsebenzweni, ukubonakalalisa into yokokuba bendiye eRevelation ngeenjongo zokusebenzela isizwe phantsi kweRevelation. Ngezizathu ezininzi ke andoneliseka, ndashenxa, ndazozenzela imisebenzi yam, ndisimka ngesihle, ndingalwanga namntu. No, uDr. Nokuzola Mndende uya kule ndawo ndandikuyo eRevelation. Xa efika phaa kulo nyaka kuphelileyo uhlasele abangxabalazi, wathi abantu abakhonzayo baphinde benze amasiko ba-most dangerous. Ukuba besingabantu abanengqiqo bekufaneleke into yokokuba kwinkolo kaNtu ngoko nangoko wakholwa into order uba uxhokonxa imfazwe, kwaye ufaka intiyo ebantwaneni angazukwazi ukumelana nayo. Kulona unyaka sikuwo uhlasele inkosi njengento yokokuba ziyasetyenziswa yi-Western system. Madoda mditshwa, khumbula ndoda, okokuqala siyazana kodwa sazana, awundazi. Suthetha ngamna kanjani bra? Ndiyakucela bra, awundazi bra, mna ndisuka kude bra. Mna uThixo, the reason ndiyithanda icawe yinto yokokuba andifuni uthetha ngam mna bra. Ukhula kwam mna bra, amakhonka amabini namathathu ayingeyo nto leyo kum bra. Andiyazi ke ngondiyindoda. Sensho ukuthi if umuntu mna ebenondithuma emlweni bra, ungumntana kum madoda mditshwa bra. Ungumntana, inkwenkwe kum bra. Msoro uba ndithethe njalo, but ungumntana kum bra. Akudlalwa ngam mna. Qha yicawe eyandincedayo, ndifuna uyibeka icace le nto. Ubungaboni ii-pictures zam naze-80s ngexesha lamapantsula bra, ungandibona uba kwafanele uba ndinjani bra. But icawe yandenza ndangulo mntu ndinguye. Iimfundiso zikamama zandenza ndangulo mntu ndinguye. Ndasinda, Thixo wandisindisa kwizinto ezininzi engenandibezizo. Abantu belali yam nabayandazi bra. Makhonka amabini namathathu ayingeyo nto kum leyo, ndibeka emagxeni nonke mna bra. But icawe xa kubuhlungu athi umama thandaza mntanam, because andikufuni uphelele jele. Mna ndandingoyiki mntu bra. Madoda mditshwa, mna bra zange ndoyika mntu bra. Ungaze bra, hey bra, ungaze uphinde madoda mditshwa bra. Mna ndihlonipha umthetho, ndoyika umama. Ubumama wam ebengaphili ngekunuka irhuluwa bra. Ubumama ebengaphili, qha ndiye ndicinga into yokokuba ubumama wam ndingaze ndimphoxe.
Mna ayisiwishi ndikhule ndingenamama. Mna umthandazo wam uthi akwaba bendingenaye umama because izinto ezininzi ngekudala ndazilungisa. Andikwazi ukuzilungisa kuba ndicinga umama wam. Nditsho mna even indima kaDr Nokuzola Mndende lo namhlanje ndigezelwa ngunyana wakhe andinawuthi ndandiyifriend kaDr Nokuzola Mndende olinganayo nam because sishiyana nge-8 years. uDr Nokuzola Mndende olinganayo nam esizii-friends mna naye ndizothukwa ngunyana wakhe onguAndile Mndende bra. Ndiqonda uba Thixo I so wish kanti bendingenayo mama. I so wish ithi kanti bendingenayo mama bra. Madoda mditsha undazi bra. Akudlalwa ngamo mna bra. Ubungajonga indlela endandisilwa ngayo nomfundisi uJonga ngo-1997 ndisebenza kwa-SABC as i-program advisor ndisilwela uDr Nokuzola Mndende ndisithi makafakwe kuba uzawusinceda nanjengoba efundile ezinye izinto uzawukwazi into yoba asilwele kuzo lula. Kanti ndifake inkamela eza kundikhupha ngaphandle. Namhlanje loo nkamela inesibindi sento yokokuba ithi ngokusele ke ngoku ingaphakathi iye kwamprofeti uRhadebe. Angafiki komprofeti uRhadebe athethe ngomprofeti uRhadebe athethe ngeentsebenzo zaseRevelation asikathuko ngxabalaza athi masilunyukelwe because singabona abantu abayingozi. Siyingozi kubani? Samshiya 24 years ago. Samshiya 24 years ago. So siyingozi kubani? Thene ndizama uwagada amagama emantu athethe. Ndizama uwagada but andiyenziwa le nto eniyenzayo. Andile Mndende bra, ndoyika umthetho bra. Andile Mndende ndoyika umthetho. Nokuzola Mndende ndihlonipha umthetho, ndihlonipha umama wam. Madoda mditshwa ndihloniphe umthetho, ndihlonipha umama wam. Zange ndiyakhula ndisoyika mntu mna bra. That is why ndakwazi ukulwa nomfundisi uJonga nomfundisi uNxiwa besithi uDr Nokuzola Mndende yathakatha makangangeni emhlobo wenene. Ndabuza uba nimbone phi uyathakatha. Oomama uRhoqana bayayazi le nto ndiyithethayo. Umama ondizalayo uyayazi le nto ndiyithethayo. Oomfundisi uJonga bayayazi because yayithethwa ngabo. Mayingalityalwa imbali madoda. Mna ndithe ndaya kwamprofeti uRhadebe ndathetha ngomprofeti uRhadebe ndancoma iintsebenzo zakwamprofeti uRhadebe. uDr Nokuzola Mndende xa efika kwamprofeti uRhadebe uhlasela thina, uhlasela inkosi. Nimqhwabela izandla nithi uthetha amaqiniso. Amaqiniso womntu ongumama ongendanga oxhokonqa imfazwe angasoze ayimele. Nokuzola Mndende suyiqala le mfazwe. Nokuzola Mndende sukuyiqala le mfazwe. Nditsho mna naba ndithukayo kuFacebook. Madoda ndiyenziwa le nto eniyenzayo. Andiyenziwa le nto eniyenzayo madoda. Mna umthandazi wam uthi Thixo kwakutheni ze ndibe nomama kuba ukuba bendingenamama omane sithi hayi kum. Kuba nangoku umama uquthe ifowuni kum ndisenza ividiyo wathi yeke mntanam ndiyenze ngokwam. Ndabe ndiqonda mna uba ndivalekile. Wandinceda ke umama kuba ngoku sendiyenza umoya uhlile. Kodwa nangoku ndiyaziba akandiva but ndiyenza umoya uhlile kuba umama ebendibona uba uhlobo endilimele ngalo ngoku ya omhlawumbi bendawuthetha amagama amabi. Mna ndamkhusela uDr Nokuzola Mndende emhloboneni kusithiwa eligqirha holisaphi. There's a proof xa kunoyiwa kwi-archives zasemhlobo wenene kujongwe iinkqubo zikamfundisi uJonga zango-1997 uzawuvela umfundisi uJonga eyithetha le nto into yokokuba nanga amagqirha esize emhlobo wenene. Madoda sanuyenza le nto.